ХӀинца дукха йоцуш ГӀалгӀай махкахь Хизарбой кӀант. Вайна цигахь цхьа дукха адам вовшахкхетта. Нохчийчуьра, ГӀалгӀай махкара дехьара-сехьара адам тӀедеана, тӀаккха цу оцу сурт тӀехь хьагуш берш, дукхах берш цхьа бусулба динан, бусулба вежарий сипат долуш нах бара-кх цу тӀехь, гинчарна гинар ду-кх иза, дӀахьаьжча верг цхьа. И санна долу хӀума хила ма-хиллехьа, то есть и хӀума ца хилийта, и вай Кавказ вовшах ца кхетийта, и барт ца хилийта, оха Делан мостагӀаша, оцу керста наха хьабахьаш, шерашкахь болх бу. Ткъа и тайпа долу хӀума хила ма-хиллехьа, кхеран масийтта шерашкахь кхара беш болу болх бовш хуьлу. Делахь хӀинца а вайна ма-хетта гӀуллакх ца хилла-кх вай аьлла хеташ. Иза хӀинца кхул хьалха Юсуп дӀакхелхинчу хенахьа, цу хенахь гира-кх вайна ша йолу дехьа-сехьара нохчий, гӀалгӀай, дехьара-сехьара цхьа, ша верг гӀаьттина цхьа Кавказехь тезет санна, цу кепара адам гӀаьттина, цхьана стаг бахьана долуш, цхьана стагана орцах даьлла адам цхьа барт хилира. И хила ма-хиллехьа, цу тӀаьхье цхьацца дозанаш къуьйсуш шайн, и питана деш болу нах буй, цара цаьргахула. ХӀунда аьлча оцу керста наха дийцича-м и хӀума, хӀара-м керста стаг вара, кхо дуьйцург дош дацара аьлла хуьлу иза. Цу керста нехан шайн белхалой ма буй, хӀокхарна цхьаберш буй хууш бу, цхьаболчарна шаьш муха бо а ца хууш цара цхьана агӀора бойту-кх и болх, хууш бахь, ца хууш бахь а. Ткъа тахана и хӀума хьоьжуш дара-кх, и хӀума хиларе дуккха наха дуьйцуш дара иза. Цара хӀинца хӀуъа дина, цхьа фитан гӀатто дезаш ду цара, юха а нохчашна, гӀалгӀашна юккъе, дехьа-сехьа къаьмнаш юккъехьа, и цхьа фитан дан аьлла. ТӀаккха хӀинца и жима кӀант бахьана долуш оццул адам вовшах а кхетта, цхьа хало, цхьа бала тӀебеанчахьа, и къам вовшах кхеташ, къаьмнаш вовшах кхеташ дуй, уьш вовше тӀе а дахлуш дуй, и хӀума ган а гой, уьш карзах а бовлий, тӀаккха цхьа хӀара тайпа балтаьтта деш болу нах бац, Абу Хьенех, Абу Муьнех, я дехьара-сехьара блогерша ваха а ховше, цхьа шен къам бен кхин цхьа а къам дац бохуш къамелаш деш цхьаъ Ӏай, тахана со кхеташ вац цу кепара дозаллаша, вада а ведда дӀа а вахана, цхьана Европе дӀа а вахана, цаьрга орцу а дехна Ӏаш волу стагга муьлхачу хӀуманца дозалла деш ву. Тахана вайн тӀехь лаьтташ долчу хӀуманца хӀун хӀума ду вай дозалла дан, ма-дарра дийцича. Делан мостагӀаша хӀун ю ца хууш йолу нах куьйгалле а хӀиттийна, и хӀун ю ца хууш йолу хӀуманаш бахьана долуша, махках болу эзарнашкахь нах бу, чохь бохкуш нах бу, хьийзабеш нах бу, цу кепара къам тӀехь латтош сийсазло йолуша, вай саннарш цхьа а ваа вац бохуш, хьо цхьана дуьненан йисте вахийна къамелаш дарха, гӀуллакх ца хуьлу цунах. ТӀаккха хӀара нах а ойла йича, хӀорш оцу ФСБ, хӀокхара олара кхиццалца, цхьа хӀума долушшехьа, ФСБ белх бу, я ФСБ-но дайтина иза, ФСБ-но важа дайтина бохуша, муьлхха а долу хӀума, цхьа шаьш реза боцуш долу хӀума оцу ФСБ-но дайтина олий, тӀе некъаш хьокхуш яра кхеран. Ткъа хӀинца шайна дукхахарца кхаьрна догӀуш къамелаш деш болчарна боху аса, гӀалгӀашна дуьхьал, гӀалгӀашах верг нохчашна дуьхьал къамелаш деш болчу нахана. Ткъа хӀорш бу-кх оцу ФСБ-но использовать беш, иштта и къаьмнаш юккъера барт бобайта ваха ховшайна. Валлахьи, цхьа, хӀокху сай, ма, Аюпс бохуш дерг, цхьа цу агӀор ожидать деш дарий вай? ХӀинца типа цӀера там, да, и пропаганди цаьргара йолу, цхьа ожидать деш дара вай. ХӀинца вообще кхечу агӀор хьадоладелла ду хӀара, цхьа тамашийна. Баккъал а деана, хӀокху аренца деана, ичкерийча буй шаьш деана, я де шайн махкана сагатдеш буй бохуш болу цхьа нах бац, цаьргара хьадоладелла ду-кх иза. ХӀинца массо, цхьаммо эли, юха шолгӀачо эли, кхоалгӀачо эли, воьалгӀачо эли, цхьа тамашийна, как бы, цхьа аренца хьадоладелла ду-кх иза. Цхьа вроде бы церан нах бац аьлла хетачаьргара. Ца хаьа суна, случайность ю хӀара я муха ду. ЧӀогӀа деана дац, цхьа как будто, я хьола деана, Кремле деана, цхьа заказ йина, Европехь берш, кхин берш деана, цхьа меттах беш санна положение ю. Ахча дала Ӏехабина те деана. Я шайтӀано Ӏехабина шу, хьан Ӏехабина ца хаьа суна.